Malo la va sui pa ia man malu Samoa lo mata ia po lo fa fonga me for in this video. Well, what a great successful week of Samoan language and a great celebration this week. Yeah, and we've come to an end of another Vaiasolanga Ngana Samoana. Mafu angalale fi felo fi fea tu sautala. E pa umai tatu Vaiasolanga Ngana Samoa lua felus ful malima. E o le tala i tasiali i ngoa ya feta. Ya feta e kei e langa boyfriend. Le palangi ngoa ya nexet. E o meu tupu walu nei ya feta i Samoa. Nalu fa la velavi. Awa mai la i sama ya feta. Avel fa mai bole eise. Se tonga fiti po bole me fai fo mai vai po bole lupa la ma fo anga mai ai. Io pe lua aso o fa mai oti lo se mo. Maliu stamo ya feta. Ua pero leo tinga ya feta. Ola vil me ia Nixon. O Nixon le ngole ale boyfriend na. Ya feta stampa lang. Leng. O fa muni mai i New Zealand. Vili la tina. Hello, Nixon. Fai ngoya Nixon la ngali lo ka ole Nixon. Nixon le ma. Nixon. Fa me Nixon. Oh, yes tina. La ma le ia. Ia Nixon e fa Samoa. E fe loro fa Samoa Nixon ai le tere. Fai lo mtua. Nixon. Lo tutele Nixon. O maliu ia feta. Wena kangi. Wena kangi ska mo Nixon. It's time, my darling, it's time. Pass away. Oh, I'm coming. I'm wala tu kaya kung isa mo vai lo sweetheart. Yeah, fast forward lo la work kamu ia next in oi Samoa. Au temila le ha o le peso le family le peso la inga mo le family service. O le peso la c'est marrant le PC. Et elle est pas tout le cas le PC. Et elle le fait appeler maru. Il est malou. Oh ya feta. Il est malou. Oh ya feta. Et elle a le pas ngau le usu le soprano. Et soprano là comme on est. Va longo la soprano on est. Oh ma kia. Va longo la usu là. Elle est les quelle le face à moi. Elle est malou. Oh ya feta. Elle est malou. Oh ya. Ia mo fia la la solo ngai ka mo Nixon in maliua ia feta. Oh Lord ke mi uso pese ai la ile au luku ile karesia. Po foka ka ma ai o pese. O la ki mi le la oso ele solo vonga. O le la ko maru ile mariu o ia feta ile mariu o ia feta. Ai saula le sopranos ka mo Nixon karofa. Wole ile mariu o ia femis ka mo o Nixon ile muli o ia feta ia manguia lava le vai aso ngana Samoa ia walo fakako a mau le aka kusa pele ese me ai le ese kupe ai a mau le aka ia wala nga pe on famela anko o le happy Samoan language week ile muli o ia feta